Mawu abwino ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Mike Mlongoti, koma poyamba nayi mitu yake. President Mutharika watsindika kuti chidwi chake chili pa ntchito yobwezeretsa chuma cha dziko lino. Unduna wa zamalonda wayamikira ntchito zomwe kampani zomwe sizaboma zikuchita pokweza chuma cha dziko lino. Ndipo bungwe la MANEB layamba kulembetsa gawo loyamba la mayeso a Junior Certificate of Education. Takulandirani tiyambe ndi nkhani yathu yayikulu yomwe ikuti mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika watsindika kuti chidwi chake chili pa ntchito yobwezeretsa chuma mchimake mdziko muno, ndipo wati Amalawi asatengeke ndi anthu amene akufalitsa nkhani zabodza pofuna kusokoneza masomphenya a ntchito zachitukuko. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Kudzera mukalata yomwe watulutsa mlembi wamkulu wa boma Justin Saidi, mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika watsindika za chidwi cha boma lake pothana ndi mavuto osiyanasiyana kuphatikiza njala yomwe yakhudza anthu ena mdziko muno, komanso kukuza ntchito zosiyanasiyana zothandizira kukweza chuma cha dziko. Chikalatachi chatinso mtsogoleri wa dziko linoyu sakusunthika kapena kutekeseka pa masomphenya ake, ndipo kuti iye sagwira ntchito mwachionetsero. Kalatayi yadza kutsatira malipoti omwe ali m'masamba a mchezo oti mtsogoleriyu sanatsogolere msonkhano wa nduna za boma sabata yatha. Pamenepa chikalatachi chati malamulo amalola mtsogoleri wa dziko lino kupereka mphamvu kwa nthumwi yoyenera kutsogolera zochitika zosiyanasiyana za boma kutengera kufunikira kwake, ndipo kuti iyi ndi njira yolimbikitsira ulamuliro wabwino komanso kuchepetsa kusakaza ndalama za boma. Kuwonjezera apa, chikalatachi chatinso utsogoleri wa dziko lino ukadali ogwirizana ndipo pamodzi ndi odzipereka kutumikira dziko lino. Chikalatachi chatsiriza ndi kutsindika kuti zovuta zina zomwe dziko lino likukumana nazo pano zili ngati nsembe yofunika pomanga ndi kukonzanso chuma cha dziko lino, kupititsa patsogolo kagwiridwe ka ntchito ndi kumanga tsogolo labwino la Malawi wonse. Nduna yoona za maubale a dziko lino ndi maiko ena a George Chaponda yati ubale wabwino ndi ofunika kwambiri pakati pa maiko a mu Africa ndi dziko la Korea kuti maikowa athe kuchilimika pokweza ntchito zachuma komanso kuthana ndi mavuto omwe amakumana nawo. Ndunayi inayankhula izi pa msonkhano wa nduna zoona za maubale a maiko zochokera m'maiko a mu Africa wa chaka cha 2026 omwe ukuchitikira mu mzinda wa Seoul m'dziko la South Korea. Zambiri mulipoti la Mwayi Ntomodzi. Achaponda anati mlili ngati wa Ebola mdziko la Democratic Republic of Congo komanso mikangano ya maiko yadzetsa mavuto akulu pakati pa anthu ambiri mu Africa. Iwo anati maiko akumana ndi mavuto ambiri pamwamba pa mavuto ena, kotero nkofunika kuti maiko akwanitse zomwe analonjeza pa msonkhano ngati uwu wa chaka cha 2024. Ndunayi inayamikiranso dziko la Republic of Korea popangitsa msonkhanowu komanso kukhwimitsa ubale wake ndi maiko a mu Africa. Iwo anati msonkhanowu umapereka danga kwa maiko kuti aunike mfundo zomwe anagwirizana m'mbuyomu komanso kuzamitsa maubale. Ndunayi yati kukwera kwa chuma kwa dziko la Korea ndi chilimbikitso chachikulu ku maiko ngati Malawi lomwe ligwira ntchito zachitukuko ndi masomphenya ake oti pofika mchaka 2063 lidzakhale dziko lodzidalira pa chuma. Iwo atsimikizanso kufunika kukweza ntchito za mafakitale komanso kuchita zinthu zotukula ntchito za malonda pakati pa dziko la Malawi ndi dziko la Korea. Mwayi Ntomodzi, MBC. Bungwe lopereka ngongole la Malawi Enterprise Development Fund MEDEF lati layambanso ntchito yopereka ngongole ndipo ndalama pafupifupi 100 billion kwacha ndi zomwe bungweli likuyembekezeka kupereka mchaka cha 2026-2027. Mkulu wa bungweli Akaisi Sadala wanena izi ku Lilongwe pa msonkhano wa atolankhani. Asadala akufotokoza. Nzoona mbuyomu zaoneka zatheka ena amakwanitsabe kutenga ngongole pa individual level yopanda chikole. Ndi apa tikunena kuti ulendo uno sitiyenda choncho.
amene afuna ngongole za gulu atipeza, amene afuna yawo kaso atipeza, koma timuchita asesi munthuyo ngati munthu ndi zimene ali nazo zomuyeneleketsa kuti atani atenge ngongole. Kodi tipanga chani kuti tifikire anthu akumudzi amene nthawi zambiri amakhala opinjika kuti apeze ngongole? Ndimafuna ndikukumbutseni kuti mmene bungwe lino limakhazikitsidwa ndi malemu Profesa Bingu Mutharika adazindikira kuti pali vuto limene lolo, kuti kuli anthu amalawi ambiri amene alibe kuthekera kuti atha kukatenga ngongole ku banki. Chizungu chake amati undersaved. Undersaved ndi munthu onena kuti ndi wakumudziyo amene sangatha kukwanisa kupita ku banki kukatenga ngongole. So nchipake bungwe ili linabwera. Ndiye cholinga chathu nchonena kuti munthu amene yoyo athe kutenga ngongoleyo podzera chani m'magulu, chifukwa m'magulumo sapereka chikole cha iye yekha. Gululo ndiye chikole. Pachizungu amati mumakhala peer pressure. Mugulu muja ngati mmodzi sanapereke timauza kuti nonse mutani mupereka ngongole imene, ndio amakhala akulimbikitsana kuti azipereka ngongole zimenezozo. Nduna ya zaumoyo ndi ukhondo Amadalitso Waloyi yati umodzi ukufunika pa ntchito yokweza ntchito za umoyo mzipatala za boma. Ndunayi imalankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pomwe imalandira thandizo la katundu m'malo mwa chipatala cha matenda a kansa cha National Cancer Center kuchokera ku Jago Group of Companies. Tili ndi zambiri mu lipoti la Mwayi Mtumodzi. Awaloyi anati boma limakondwera ndi thandizo lomwe malandira kuchokera ku mabungwe komanso kampani zomwe si zaboma makamaka pa ntchito zopereka thandizo la zaumoyo mzipatala za boma. Iwo anati unduna wawo kuchita chotheka kuti chipatala cha matenda a kansa National Cancer Center chidzipereka thandizo labwino komanso loyenera kwa anthu. Cancer Center ndi Center of Excellence yomwe Malawi muno ndikoyamba kuyikhazikisa ndi kuthandiza mapatienti ofika muna 200 pakadali panopa, ndi kwambiriso akuthandiza azimayi omwe amapezeka ndi cancer ya uterus. Koma magapo omwe amapezeka kunoko ena kutha kuwaona ndikubwera kuzathandizira boma. Ife tikuthokoza kwambiri komanso president monga amene amanenera nthawi zonse kuti amene angathe kutengapo mpata kuthandizira Malawi kuti akhale wathanzi komanso ma services athu akhale apamwamba atakutero. Tikuthokoza chifukwa cha thandizo limene lomwe labwera lero kuno ku National Cancer Center. Mawu ake mkulu wa Jagot Group of Companies Nazrin Jagot anati anakhuzidwa atapita pa chipatala chikaona odwala ndi kumva mavuto omwe alipo. Iwo anati ichi nchifukwa chake kampani yawo inasonkhanitsa katunduyu yemwe ndi wa ndalama zokwana 80 miliyoni kwacha. Wina mwa katunduyu ndi zipangizo monga njinga zokwera odwala komanso matiresi. Mwayi Mtumodzi, MBC Lilongwe. Wachiwiri kwa nduna ya zamalonda a Edgar Tembo wayamikira ntchito zomwe kampani zomwe sizaboma zikugwira pokweza chuma cha dziko lino kulimbikitsa luso la makono lopangira katundu zomwe anati zikuthandiza kwambiri kukweza chuma cha dziko la Malawi. Atembo anayankhula izi pamwambo opereka mphoto ku kampani zomwe zachita bwino pa ntchito zawo mokomera ogula. Charles Wahara ali ndi ripoti. Wachiwiri kwa nduna ya zamalonda Edgar Tembo ayamikira kampani komanso anthu ochita ntchito zamalonda ati kuti akuonetsa ukatswiri komanso luso pakapangidwa wa katundu osiyanasiyana mdziko muno zomwe zidzithandiza kuti dziko lino lidzigulitsa katundu wake kunja ndi kumapeza ndalama zakunja. Atembo ayamikiranso anthu omwe anakonza mwambowu ati kuti mphotozi zidzilimbikitsa kapangidwa ka katundu wabwino komanso kuti anthu ogwira ntchito zamalonda adzipita patsogolo mu ntchito zawo. Iwo anati izi zikusonyeza kuti anthu ndi okhutira ndi ntchito zosiyanasiyana zomwe kampanizi komanso anthuwa akugwira. Makamaka timafuna kuti talimbikise anzathu amene ali ma sectors osiyanasiyana amene akugwira ntchito zosiyanasiyana kupanga katundu osiyanasiyana kuti apitirize zimene akuchita. Lero timapasa mphoto amene awina mphoto zosiyanasiyana malinga ndi ntchito imene akugwira. Ndi kunali kuwalimbikisa kuti apitirize kuchita bwino magawo osiyanasiyana. Munga mukudziwa Malawi amene akugula zinthu masiku ano ndi Malawi amene ali wozindikira kwambiri. Ambiri Malawi ndi anthu kuti ayenda maiko osiyanasiyana komanso amatha kugula zinthu pa internet kuchoka madera osiyanasiyana.
so ngati titafune kuti amalawi azitigula katundu wathu amene tikupanga muno Malawi, ndi kuti katunduyo aina kukhala kuti katundu wapamwamba woti azitha kupikisana ndi katundu yemwe akanagula ku mayiko ena akunja. So pa chifukwa chimene chichi tikufuna tilimbikitse anzathu amene akugwira ntchito zosiyanasiyana amene akupanga katundu osiyanasiyana kuti azitha kukhala m'maganizo mwawomo azikhala ndi customer amene ali wozindikira amene akufuna zinthu zapamwamba zomwe same standard imene angagule ku mayiko akunja azitha kugula Malawi muno. Tikatero ndi pamene titakwaniritsa kuti amalawi asiye kugula katundu wambiri kunja, azigula katundu opangidwa Malawi muno, ndiye kuti titha kusunga ndalama yakunja imene mati forex imene timaona kugula katundu wakunja pomwe tikanatha kugula katundu opangidwa Malawi muno amene tikutha kusunga forex komanso tikutha kulemba zathu zintchito, ndiye kuti tikhala kuti tupanga create zintchito zambiri zimene amalawi azitagwira Malawi muno. Malingana ndi wachiwiri kwa ndunayi, dziko likamapanga katundu wabwino zimapereka chithunzithunzi cha ntchito za malonda komanso zokopa alendo zomwe zikhoza kuthandiza kukweza dziko lino m'magawo achuma. Ena mwa anthu omwe alandira mendulo zawo zaulemu kamba kochita bwino ndi Mayi Mbambande, a Jack Eve, a Lefna Tambala, a Nthanda Manduwi, a Benedicto Nkoma komanso a Napoleon Dzombe. Charles Wahara, MBC Lilongwe. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Bwanji tikumbutsane mitu yake. President Mutharika watsindika kuti chidwi chake chili pa ntchito yobwezeretsa chuma cha dziko lino. Unduna wa zamalonda wayamikira ntchito zomwe kampani zomwe sizaboma zikuchita pokweza chuma cha dziko lino. Ndipo bungwe la MANEB layamba kulembetsa gawo loyamba la mayeso a Junior Certificate of Education. This thing mbola musaiponye kuyambira lolemba lino ndi lolemba lililonse 6:30 madzulo. This thing mbola andikuona kuti uyu ndi responsible citizen ati chibwezi icho apitirize. You can't be wise in love at the same time uli muchikondi and ukhala so anzeru sizingatheke. Ngamenda fudo pali matenda ambiri amene abwera kusatira kumva zosatira zosakhala bwino. Koma sikuti ndi chifukwa chakuti iwo aja ubwezi wawo uthere ayi. Wapwetekeka kwambiri. Pa Chingerezi, she's so hurt and she's in shock. This thing mbola only on MBC. Don't miss. Takulandiraninso ku nkhani zathu. Tipitirize ndi nkhani yokuti bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission MEC layamikira anthu osiyanasiyana mdziko muno kamba ka ukadaulo wawo kupirira komanso kuchilimika komwe anaonetsa pa nthawi ya chisankho cha chaka chatha. Wapampando wa bungweli Mayi Annabel Ntalimanja walankhula izi pa msonkhano omwe bungweli linakonzera akuluakulu a makonsolo, akuluakulu a polisi komanso mabwanamkubwa omwe ankayang'anira ntchito za chisankho chaka chatha. Olive Piri wadza ndi ripoti. Wapampando wa bungwe loyendetsa chisankho la MEC a Annabel Ntalimanja anati akonza msonkhano ndi akuluakulu a makonsolo komanso akuluakulu a polisi potengera kuti ndi gulu la anthu omwe ali ofunikira pa chisankho. Ntalimanja anati msonkhanowu cholinga chake ndi kuwunikira momwe chisankho cha chaka chatha chinayendera pofuna kuti adzikwanitsa kuyendetsa chisankho monga momwe chinayendera chaka chatha. Iwo anatinso msonkhanowu cholinga chake ndi kupititsa patsogolo kachitidwe ka chisankho chapadera chilichonse kuyambira pano mpaka 2030. Monga mukudziwa ma DC, ma CEO komanso a polisi timagwira nawo ntchito m'madera ma district kuyendetsa zisankho kumbali ya ma CEO ndi ma DC komanso a polisi kuperekera chitetezo. Iwo anagwira ntchito
mu electoral cycle yofika ku 2025 koma by elections zonse tinachita aja komanso chisankho chachikulu chimene pa 16 September. Ndiye msonkhanowu utipatsa mpata kuti tiunikire kuti ntchito inayenda bwanji. Bungwe la United Nations Development Program UNDP likuthandiza bungwe la MEC kuunikira momwe chisankho chinayendera kudzera mu ntchito yotchedwa Malawi Electoral Support Project MESIP. Mkulu wa bungwe la United Nations mdziko muno Rebecca Adadonto anati misonkhano ngati iyi ndiyofunikira pofuna kulimbikitsa kukhulupirika komanso kusakondera pomwe ogwira ntchito ku bungwe la MEC ndi magulu ena onse akugwira ntchito za chisankho. Chisankho cha chaka cha 2025 chinachitika pa 16 September. Mwa anthu opitirira 7.2 million omwe analembetsa kuti adzavote, anthu opitirira 5.5 million ndi omwe anaponya voti pa chisankho chapitachi. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Bungwe la Malawi National Examinations Board MANEB layamba kulembetsa gawo lake loyamba la mayeso a Junior Certificate of Education ndipo ophunzira 166,652 ndi amene analembetsa kuti adzalemba nawo mayeso wa mdziko muno. MBC inayendera malo ena olembera mayesowa msukulu zina za sekondari mu mzinda wa Blantyre kuti ione mene mayesowa ayambira. Pamene nthawi imakwana 8 koloko mawa, ophunzira a Form 2 anali atasonkhana kale msukulu zawo pamene amayembekezera kulemba maphunziro a agriculture ndi geography. Musukulu zina mu mzinda wa Blantyre, mwasukulu zina mu mzinda wa Blantyre ndi sukulu ya sekondari ya Zingwangwa, sukulu ya sekondari ya Njamba, komanso Chichiri Reformatory Center. Pasukulu ya sekondari ya Zingwangwa, ophunzira 488 mwa ophunzira 499 omwe analembetsa kuti adzalemba nawo mayesowa ndi omwe ayamba kulemba, ndipo atatu mwa iwo ali ndi ulumali osiyanasiyana. Edwin Gundo ndi mkulu woyang'anira mayesowa pasukuluyi ndipo akufotokoza mmene mayesowa ayambira pasukuluyi. Tikupatsirenibe kufotokoza kumeneko, koma pa sekondari ya Njamba nayo ndi imodzi mwa masenta amene ophunzira a Form 2 akulemberapo mayeso. Titayendera sukuluyi panali bata ndi mtendere kusonyeza kuti pamalopa akulemberapo mayeso. Titapita ku Chichiri Reformatory Center tinapeza kuti akaidi 12 nawo anali mkati molemba mayeso. Kunzuzu mayeso a Junior Certificate of Education JCE ayamba bwino. Malo ambiri olembetsera mayeso omwe MBC inayendera tinapeza kuti mayeso anayamba mu nthawi yake ndipo mapepala onse a mayeso anafika nthawi yabwino. Mkulu wa polisi mdziko muno a Richard Luhanga watsindika kufunika kuti akuluakulu a polisi mdziko muno adzigwira ntchito yawo mwaukadaulo potsata malamulo onse okhazikika pamene akutumikira Malawi. Aluhanga anena izi ku Mangochi pamapeto pa maphunziro a akuluakulu a polisi olimbikitsa kuganiza mwaukadaulo komanso mozama pamomwe angagwirire ntchito zawo ngati atsogoleri. Owen Mavula ali ndi ripoti. Akuluakulu oyendetsa nthambi a polisi mdziko muno monga makomishonala achiwiri kwa mkulu wa polisi komanso mkulu wa polisi anali pamodzi m'boma la Mangochi kuchita maphunziro apadera opititsa patsogolo momwe angagwirire ntchito ngati atsogoleri a nthambi. Chachikulu pa maphunzirowa kunali kufuna kuonjezera ukadaulo oganiza mwakuya pakati pa adindowa pamomwe angayendetsere nthambi ya polisi mdziko muno kuti ikhale yotumikira anthu mwaukadaulo. Polankhula pambuyo pa maphunzirowa, mkulu wa polisi mdziko muno Richard Luhanga ati iwo ngati atsogoleri a nthambi ya polisi anachiona choyenera kuti akuluakulu onse achite maphunziro apaderawa pofuna kulimbikitsa ntchito za polisi m'madera momwe akuluakuluwa akutsogolera. Chozindikira chake nchionera kuti ife ndife akuluakulu amene timapereka upangiri kuonera kuti kodi polisi ya Malawi iyende bwanji, and kuti tichite zimenezo zoti kuyena kukhala ndi luntha
and lunthalo ndi limene talipeza kuzera mu maphunziro amene takhati kupanga. Ndathokoza ka General Consultants amene akhala kutiphunzitsa kuti atipasa upangiri wamphamvu kwambiri, upangiri mmene tingapangire ulamuliro wathu, upangiri mmene ife ngati anthu tingamapangire zinthu kodi tikamacheza ola tikamagwira ntchito nda zathu tizipanga zinthu bwanji. Mmodzi mwa omwe achita nawo maphunzirowa Alavu mu Mabumba omwe ndi oyang'anira chigawo chakumwera chakunzambwe ati maphunzirowa awathandizira kulimbikitsa ubale wakagwiridwe kabwino ka ntchito pakati pa iwo ngati adindo ndinso apolisi omwe akuwatsogolera. Sangalala kwambiri kuti training imeneyi yatibweretsa pamodzi ngati akuluakulu a polisi nkugawana ma experiences momwe timaphunzira kwa munthu kuphunzira kwina kuchokera kwa anzake pa zinthu zomwe zili zofunikira kuti upange bwino ngati mtsogoleri. Nthambi akuluakulu oyendetsa ntchito za polisi yomwe mchingerezi amayitcha kuti High Command anayikhazikitsa mogwirizana ndi malamulo pofuna kuti izitsogolera ntchito za nthambi ya polisi potumikira Malawi dziko muno. Owen Mavula, MBC Mangochi. Ndipo mu nkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno la Football Association of Malawi FAM lati libweza ndalama kwa onse omwe analipira kuti aonere masewero apakati pa timu ya Flames ndi Equatorial Guinea omwe analephereka pa 19 Oktoba chaka chatha pa bwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe. Masewerowa anali odzigulira malo ku mpikisano wa mayiko apa dziko lonse koma sanachitike chifukwa choti Equatorial Guinea sinabwere. Bungweli lati onse omwe anagula matikiti podzera pa makina a phone kapena ku banki abwezeredwa ndalama zawo mu njira yomweyo. Pamene omwe anagula matikiti pa tsiku la masewero apitenso ku ofesi ya FAM ku bwaloli kuyambira lachiwiri mpaka lachinayi sabata ino. Bungweli latinso omwe sakufuna kubwezeredwa ndalama zawo angathe kudzaonera masewero a timu ya Flames odzigulira malo ku mpikisano wa AFCON mwezi wa Septemba chaka chino. Kupitiriza nkhani za masewero, banki ya First Capital FCB yalowa mu mgwirizano ndi kampani ya #Fitness poyika ndalama zokwana 40 miliyoni kwacha mu mpikisano wa masewero a padel omwe uchitike kuyambira pa 6 mpaka pa 13 June ku # mu mzinda wa Blantyre. Norbert Jameson wa Dzandiza mbiri. Masewero a padel amafanana kwambiri ndi masewero a tennis komanso squash, ndipo timu iliyonse imakhala ndi anthu awiri. Poyankhulapo pa mgwirizanowu, mkulu wa zamalonda ku banki ya FCB Atwikale Chirwa anafotokoza zifukwa zomwe ayikira ndalama zokwana 40 miliyoni kwacha mu mpikisanowu. Ife ngati First Capital Bank timakhulupirira makamaka kubwezeretsa pamene makastomers athu opanga invest. Ndi naona kuti makamaka ma corporate customers athu ambiri akumasangala ndi sport imene ingada nyuwani mu dziko la Malawi. Ndi naona nchazi kuti pange tournament imene sichita kumala kokha komanso kumayiko ena kumene kuli First Capital Bank ngati Zambia, Zimbabwe, Botswana ndi Mozambique. Ndipo amene atawine tournament imene tipanga launch lero iyi azakhala ndi mwayi opita kasewera ku Botswana ndi makastomers athu ena. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu a kampani ya a Jean Claude de Silva anayamikira mgwirizanowu kuti uthandiza kupititsa patsogolo masewero a padel omwe ndi atsopano mdziko muno. Mpikisanowu omwe kutchedwa FCB Padel Cup useweredwanso mayiko ena anayi omwe banki imagwira ntchito zake monga Mozambique, Botswana, Zambia ndi Zimbabwe. Opambana mayikowa adzapikisana pa mpikisano omwe udzachitike mdziko la Botswana. Norbert Jameson, MBC Sport. Pomaliza nkhanizi nayenso mitu yake. President Mutharika watsindika kuti chidwi chake chili pa ntchito yobwezeretsa chuma cha dziko lino. Unduna wa zamalonda wayamikira ntchito zomwe kampani zomwe sizaboma zikuchita pokweza chuma cha dziko lino. Ndipo bungwe la MANEB layamba kulembetsa gawo loyamba la mayeso a Junior Certificate of Education.
Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti, tikufunirani mawa opambana.